Dah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, pada malam yang berbahagia ini kita meneruskan majlis ayah kita dengan tajuk Ayah Sumber Inspirasi. Mudah-mudahan kita diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala menerusi live FB Quran Hour channel. Mudah-mudahan kita sentiasa dilindungi oleh Allah, sentiasa diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala taufik dan hidayahnya. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, sebelum kita memulakan tajuk Ayah Sumber Inspirasi ini, mari sama-sama kita membuka majlis kita dengan Ummul Kitab. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tuan-tuan dan puan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan pada malam berbahagia ini kita sentiasa diberikan taufik hidayahnya. Semoga majlis ayah kita pada malam hari ini berjalan dengan baik dan diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, marilah kita sama-sama kita mengambil mushaf, memegang mushaf. Kemudian sama-sama kita buka muka surat 23. InsyaAllah kita akan membaca Quran pada malam yang berbahagia ini, surah Al-Baqarah dari ayat 151 sampai 153. Muka surat 23. Mudah-mudahan kita diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala dengan bacaan Al-Quran kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kecintaan di dalam hati kita sehingga kita mampu membimbing keluarga kita di jalan Allah Subhanahu wa taala dengan panduan Al-Quranul Karim. Mari kita mulakan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yu'allimukumul kitaba wal hikmah wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. Sadaqallahul azim. Allah Subhanahu wa taala berfirman, kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukumul kitaba wal hikmah
wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Sebagaimana kami telah mengutus kepadamu seorang rasul, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daripada kalangan kamu, yang membacakan ayat-ayat kami, mensucikan kamu, mengajarkan kepadamu kitab Al-Quran dan hikmah dan kebijaksanaan, dan mengajarkan kamu apa yang belum kamu ketahui. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Allah telah menganugerahkan kita, mengamanahkan kita anak, isteri, zuriat dan keturunan kita. Ia merupakan salah satu amanah Allah Subhanahu wa taala, dan juga dengan adanya anak-anak kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dapat menceriakan kehidupan kita. Menurut Imam Ghazali, anak-anak adalah amanah untuk kedua ibu bapa ataupun kedua orang tua, dan jiwa anak-anak itu adalah suci, dan mereka ibaratkan permata yang sangat mahal. Jiwa anak-anak ibarat ruang kosong tanpa ukiran dan corak, serta yang mencorakkan anak-anak itu adalah kedua orang tua kita. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullu mauludin yuladu 'alal fitrah fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Setiap anak-anak yang dilahirkan, mereka dilahirkan dalam keadaan suci, maka kedua orang tuanya lah yang menjadikan anak-anak itu Yahudi ke, Nasrani ke, atau Majusi. Maka pada malam yang berbahagia ini, Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kita Al-Quranul Karim, yaitu sumber seorang ayah ingin menjadi seorang ayah yang hebat, ingin menjadi seorang ayah yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Namun demikian, setiap seorang ayah menginginkan keluarganya masuk surga sekeluarga, menginginkan keluarga atau zuriat dan keturunannya sentiasa diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ada 3 perkara yang menjadi panduan dalam kehidupan kita. Ingin menjadi ayah itu sumber inspirasi terhadap anak-anaknya, ada 3 kata kunci. Yang pertama, jiwa anak akan sempurna dengan tarbiyah. Jiwa anak akan sempurna dengan tarbiyah. Kemudian yang kedua, menanamkan akhlakul karimah. Kemudian yang ketiga, berikan mereka ilmu pengetahuan tentang agama, tentang ilmu pengetahuan bagaimana cara hidup, bagaimana cara hidup bermasyarakat, dan bagaimana cara berbakti kepada orang tua dan sebagainya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, jika kita tahu bahwasanya anak adalah anugerah Allah Subhanahu wa taala, dan ia adalah satu amanah yang Allah amanahkan kepada kita, dan ia merupakan salah satu permata kasih sayang terhadap jiwa ibu dan ayah, maka kita harus menjadi model dalam kehidupan anak kita, dan anak kita mendapat inspirasi dari ayahnya sendiri. Maka Al-Quran memberikan panduan kepada kita agar ayah menjadi inspirasi dalam kehidupan kita, agar ayah menjadi inspirasi dalam kehidupan anak-anak kita. Ayah merupakan ilham bagi anak-anak kita bagaimana cara mereka hidup, bagaimana cara mereka bermasyarakat, bagaimana cara mereka hidup bersama kawan-kawan dan sebagainya. Maka apabila anak tu keluar daripada rumah, seorang orang tua tidak perlu merisaukan lagi, sebab anaknya sudah dibimbing dengan Al-Quranul Karim, dengan wahyu-wahyu Allah Subhanahu wa taala. Maka pada kesempatan kali ini, seorang ayah mesti memiliki ilmu pengetahuan
iaitu ilmu Allah Subhanahu wa taala, ilmu Al-Quranul Karim atau ilmu wahyu, agar seorang ayah bila dia menjadi ayah, ia menjadi ayah yang dapat menunaikan tanggungjawab sebagai seorang ayah, dan anak mendapatkan ilham atau inspirasi daripada kehadiran seorang ayah di hadapan mereka. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, mari kita sama-sama kembali pada ayat, iaitu dalam surah Al-Baqarah tadi pada ayat 151. Allah Subhanahu wa taala berfirman, kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukumul kitaba wal hikmah wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun. Pada ayat ini ada 5 prinsip, ada 5 perkara atau ada 5 kaedah ingin menjadi seorang ayah, yang ayah tersebut menjadi inspirasi menjadi inspirasi terhadap anak-anak mereka. Yang pertama, kata Allah Subhanahu wa taala, kama arsalna fikum rasulan minkum, sebagaimana kami telah mengutus kepada kamu seorang rasul, seorang utusan Allah Subhanahu wa taala yang menjadi qudwatun hasanah, yang menjadi contoh tauladan bagi manusia sekarang, dahulu sampai akhir zaman. Maka Rasul atau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai qudwatun hasanah, sebagai penyempurna akhlak manusia. Yang pertama, tujuan Allah Subhanahu wa taala mengutus para rasul atau para nabi, terutama para Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yatlu alaikum ayatina. Yang pertama, nak menjadi ayah yang ada inspirasi dalam kehidupan anak-anak mereka. Yang pertama, yatlu alaikum ayatina, iaitu membacakan ayat-ayat kami, membacakan ayat-ayat Al-Quran. Kita duduk bersama anak-anak pada saat ini, pada musim kuarantin ini, kita diberikan peluang oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama kita lakukan, sentiasalah membaca Al-Quran di depan anak-anak, mengatakan ini adalah wahyu Allah Subhanahu wa taala, ini adalah kalam Allah Subhanahu wa taala. Wahai anakku, sebagaimana yang kita tahu bagaimana diajarkan oleh Luqmanul Hakim, ya bunayya la tusyrik billah, jangan mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Kita buka Al-Quran, kita sebutkan wahyu-wahyu ilahi, diperdengarkan di telinga anak-anak kita tentang Allah Subhanahu wa taala, tentang kalam-kalam Allah Subhanahu wa taala, tentang hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apabila seorang anak yang sentiasa mendengar ini kalam Allah, ini wahyu Allah, ini firman Allah, ini sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka jiwa anak tersebut akan lahir jiwa ingin mengenal Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita mungkin perasan ke atau tidak perasan, dekat rumah selalu bila anak kita melakukan kesilapan, kesalahan, apa yang biasa disebutkan oleh para ibu atau oleh para ayah. Ibu mungkin mengatakan, jangan kamu buat ini, nanti awas balik ayah kamu akan saya beritahu. Awas nanti bila ibu nampak, ibu akan buat. Selalu ugutan dan demi ugutan. Ini boleh melemahkan mental anak. Cuba sesekali bila anak melakukan suatu kesalahan, itu cari firman Allah Subhanahu wa taala. Wahai anakku, Allah bercakap, Allah berfirman demikian. Bila anak melakukan sesuatu perkara, lambat solat, lambat mengaji, lambat menunaikan ibadah, wahai anakku,
Allah tidak menyukai orang-orang yang melalaikan salat. Fawailul lil musallin. Bila anak melakukan suatu kesalahan, kita sebutkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila anak mulai angkat suara, bila anak mulai degil dan sebagainya, cuba kita cari ayat-ayat Al-Quran. Kita tidak boleh langsung marah, nanti balik, awas, mak akan bagi tahu kepada ayah. Habislah kau. Ataupun awas nanti kalau mak bacanya habis. Selalu ugutan demi ugutan. Cuba kita asupkan di dalam hati mereka, nak, bila kamu lakukan seperti ini, Allah marah. Bila kamu angkat suara kepada kedua orang tua, Allah marah. Fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Jangan sekali-kali kau mengatakan uff kepada kedua orang tua. Ini adalah satu inspirasi ayah yang hebat tadi, mampu menyerapkan Al-Quran dalam fikiran anak-anak, di dalam hati anak-anak. Sehingga perkataan firman Allah, Allah cakap demikian, Allah berfirman demikian, Rasul bersabda demikian. Nak, Allah tidak menyukai perkataan ini, Allah menyukai perbuatan ini. Sentiasa Allah ada di telinga anak itu. Tapi na'udzubillah, zaman sekarang ini perkataan-perkataan yang tidak mampu kita dengar kadang-kadang keluar daripada mulut mak bapa. Bagaimana tak anak pun keluar menyebut apa yang diperkatakan oleh mak bapak mereka. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Jadi, apapun yang dilakukan oleh anak tadi, dia adalah cermin daripada kedua orang tua. Ataupun orang tua sebagai cermin bagi anak-anak mereka. Apabila didikan baik yang diberikan oleh kedua orang tua, maka anak keluar akan jadi baik. Tetapi apabila anak mendapatkan suatu inspirasi yang salah dalam kehidupan dia, terutama daripada ayahnya atau ibunya, maka apa yang berlaku? Dia akan keluar sebagaimana apa yang dia dapat daripada keluarga dia. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, majlis ayah ini adalah sangat penting dalam kehidupan kita. Kita tak lama pun hidup kita, 40, 50, 60, 70, kita akan meninggal, maka kita akan meninggalkan generasi, tentu generasi yang ingin diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka sebagai seorang ayah, galilah Al-Quran, pelajarilah Al-Quran, sehingga kita mampu menjadi inspirasi terhadap anak-anak kita. Tuan-tuan dan puan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama. Tujuan seorang ayah, tujuan Rasul diutus oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai contoh terhadap para ayah dan para ibu sekaligus, sebab ibu akan mendidik anak lelakinya dan mendidik anak-anak mereka sehingga anak-anak mereka menjadi seorang ayah yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua, inspirasi seorang ayah yang terdapat di dalam surah Al-Baqarah ini ayat 51, wa yuzakkikum. Tujuan Allah Subhanahu wa taala mengutus Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mensucikan jiwa kamu. Mensucikan jiwa kamu. Dalam Al-Quran sebut qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Beruntunglah orang yang mensucikan diri dan rugilah orang yang tidak mensucikan diri. Artinya seorang ayah mampu mensucikan, membersihkan jiwa anak tadi daripada kesyirikan kepada Allah Subhanahu wa taala. At-tahara artinya mensucikan luaran badan kita sehingga kita menunaikan ibadah solat. Namun yuzakki mensucikan apa yang terdapat di dalam hati kita, di dalam jiwa seorang anak. Ini kita sucikan. Bagaimana cara mensucikan jiwa seorang anak? Para ayah perlu tahu bahwasanya pentingnya mensucikan jiwa anak agar tidak terasup di dalam diri mereka syirkun billah, tidak mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Tanamkan di dalam jiwa anak-anak kita muraqabatullah, sentiasa di bawah pengawasan Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana yang pernah kita sebutkan di dalam surah Luqman ayat yang ke-16 itu,
Ya bunayya innaha in takum misqala habbatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fis samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah innallaha latifun khabir. Sentiasa Allah Subhanahu wa taala sentiasa muraqabah. Itu makanya kita selalu menyebutkan kepada anak kita agar jiwa mereka bersih, agar tautan hati mereka dengan Allah Subhanahu wa taala, dengan firman-firman Allah Subhanahu wa taala. Sisipkan dalam hati mereka, wahai anakku, Allah Maha mengetahui, walaupun ayah tidak mengetahui apa yang kamu lakukan di dalam bilik. Musim sekarang ni anak-anak main gadget dalam bilik dan sebagainya, kita tidak tahu apa yang mereka lakukan. Bila kita tengok dia mungkin buat sesuatu perkara yang tidak mencurigakan kita, tapi kita beri sesuatu muraqabatullah. Artinya kita bagi tahu, wahai anakku, walaupun ayah tidak tahu, tetapi Allah Maha tahu. Allah tu Maha tahu. Walaupun ayah tidak melihat apa yang kamu lakukan, tapi Allah Maha melihat. Ini sentiasa ditanamkan bagi seorang ayah yang menjadi ilham bagi anak-anaknya, harus menanamkan nilai-nilai tauhid sehingga anak-anak tadi takut dengan Allah Subhanahu wa taala. Merasakan kehidupan mereka dijaga sentiasa oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu makanya kalau kita perhatikan dalam hukum fiqh, dalam kitab kajian hukum fiqh, mesti dahului adalah perkataan taharah, suci. Artinya suci luaran, baru kita boleh menunaikan solat, baru solat tadi khusyuk kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi anak dihidangkan dengan Al-Quran, ditanamkan nilai-nilai tauhid. Setelah itu bila mereka keluar, kita rasa lega bahwasanya anak kita tahu bahwasanya ada Allah Subhanahu wa taala. Ini maksud daripada wa yuzakkikum. Apa tuan-tuan? Wa yuzakkikum. Ulang sama-sama, wa yuzakkikum. Allah Subhanahu wa taala membersihkan, mensucikan jiwa kamu. Wahai para ayah, jadilah sumber ilham atau inspirasi bagi anak-anak kita. Kemudian yang ketiga, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan kepada kita, wa yu'allimukumul kitab. Wahai para ayah di luar sana, atau untuk saya sendiri, hendaklah kamu mengajarkan anak kamu, wa yu'allimukumul kitaba wal hikmah. Apa tuan-tuan dan puan-puan? Ikut, wa yu'allimukumul kitaba wal hikmah. Mengajarkan kamu, iaitu Alkitab, Al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi tugas ayah yang dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala, mengajarkan anak kamu tentang Al-Quranul Karim, tentang apa yang terdapat di dalam Al-Quranul Karim, tentang apa yang terdapat hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hikmah artinya kebijaksanaan melalui hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita buka Al-Quran, kita tadabburkan Al-Quran. Contoh, kita baca Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Allah, Tuhan sekalian alam. Kenapa kita puji, wahai anakku? Kita sebutkan satu persatu sesuai dengan kepahaman anak kita, sesuai dengan bahasa yang boleh mereka pahami. Ini perintah Allah Subhanahu wa taala agar kita sentiasa mengajarkan anak kita Al-Quran, iaitu Alkitab, kemudian hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian berikutnya, dah berapa dah? Pertama, yatslu alaikum ayatina. Yang kedua, wa yuzakkikum. Yang ketiga, wa yu'allimukumul kitaba wal hikmah. Kemudian, wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Saya ulang balik. Yang pertama, yaslu alaikum ayatina. Kemudian, wa yuzakkikum. Wa yu'allimukumul kitab, itu Al-Quran. Yang keempat, wal hikmah. Mengajarkan mereka tentang hikmah.
apa yang berlaku daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, apa yang berlaku dalam kehidupan kita, kita ajarkan mereka hikmah dan hikmah dan hikmah. Contoh, bila anak kita menjatuhkan cawan, tak boleh kita langsung marah. Kadang setengah-setengah para ibu, dia baru beli cawan yang cantik, cawan itu letak atas meja, kemudian anak berlari, anak sedang lasak, tiba-tiba cawan cantik tadi jatuh. Maka mak tadi menjerit, "Kenapa pecahkan cawan, mak?" Maka keluarlah ayat-ayat cinta mak. Masya Allah. Cuba kita berikan bimbingan, nak, ini adalah cawan kaca. Kalau seandainya kamu berlari, cawan ini adalah pecah, apa yang berlaku kalau cawan tadi pecah? Kalau terpijak kaki tentu berdarah dan sebagainya. Itu hikmah yang kita nak tunjukkan kepada dia. Tak semestinya jadi marah. Kemudian terkadang bagi seorang ibu, dia pandai, atau seorang ayah pandai marah saja, mengatakan ini tak betul dan sebagainya, tetapi dia tidak mendatangkan mana yang betul. Semua salah, tetapi dia tidak mengajarkan kepada anak kenapa ini salah, yang betulnya ini. Kenapa ini tak betul, yang betul ini, yang betulnya adalah ini. Contoh, jangan pakai cawan kaca nak, nanti pecah. Bagi cawan plastik. Artinya ada keseimbangan. Jangan melarang saja, tetapi tidak ada hikmah di sebalik larangan yang kita nak ajarkan kepada anak-anak kita. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kelima, yang terakhir, wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun, iaitu mengajarkan apa yang kamu belum ketahui. Artinya inspirasikan kepada mereka tentang perkara-perkara yang baru. Artinya dalam kehidupan kita ni banyak yang baru. Apa yang berlaku seperti wabak penyakit COVID-19 ini, kita berikan bimbingan kepada anak, ini adalah musibah daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita sebutkan, kita cari ayat Al-Quran, kita berikan kepada anak, ma min musibatin, sesungguhnya musibah itu daripada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi penyembuhan penyakit itu ada terdapat di dalam Al-Quran. Kita cari ayat-ayat sehingga sesuatu suasana yang baru dapat tercipta. Anak mendapatkan satu ilmu pengetahuan, tapi dibimbing oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa contoh? وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا. Wahai anakku, semua wabak penyakit itu ada obat daripada Allah Subhanahu wa taala. Syifa, obatnya adalah terdapat di dalam Al-Quranul Karim. Jadi ini adalah sesuatu yang baru yang kita ciptakan agar anak tadi mendapatkan ilham, inspirasi daripada seorang ayah yang hebat, sehingga lahir dalam jiwa seorang anak, sehingga lahir dalam jiwa zuriat kita, keturunan yang baik-baik. Maka apa yang kita ajarkan kepada mereka, pada anak-anak kita, tentunya nanti mereka juga akan mengajarkannya kepada anak mereka, cucu mereka. Mereka akan berpesan, atuk pernah cakap seperti ini, ayah pernah cakap seperti ini. Ayah bercakap tentang Al-Quran, ayah bercakap tentang hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayah membimbing kami dengan jalan tauhid, mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Ini semua adalah kembali kepada orang tua, kembali kepada ayah, kembali kepada seorang ibu. Bagaimana cara kita menjadi inspirasi terhadap kehidupan anak kita, sehingga terkeluar daripada perkataan anak kita, ayahku adalah idolaku, ayahku adalah cinta pertamaku, ibuku adalah idolaku, ibuku adalah cinta pertamaku. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ini tidak lain tidak bukan Allah Subhanahu wa taala menginginkan setiap ayah,
kena ada ilmu parenting, ilmu bagaimana cara menjadi ayah, ilmu bagaimana cara menjadi seorang ibu, ilmu bagaimana cara mendekatkan diri kepada Allah, ilmu bagaimana cara mengasupkan Al-Quran di dalam diri anak, ilmu bagaimana cara menerapkan ilmu tauhid ke dalam diri anak. Semua ini adalah dituntut para ayah. Wahai para ayah dan para ibu yang hadir di majlis ayah ini, mari sama-sama kita memberikan yang terbaik terhadap keluarga kita, yang terbaik terhadap anak-anak kita. Semoga kita sentiasa diberkati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kesimpulan adalah, pada malam yang berbahagia ini ada 5 yang Allah sebutkan di dalam Al-Quran. Yang pertama, bagi menginginkan menjadi ayah yang ada inspirasi dalam kehidupan anak, yang pertama, bacakan Al-Quran, bacakan ayat-ayat Allah Subhanahu wa ta'ala, perdengarkan ayat-ayat Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kedua adalah mencorak, mensucikan jiwa untuk anak-anak. Kemudian yang ketiga adalah anak-anak perlu diajar untuk merujuk kitab, iaitu Al-Quranul Karim. Kemudian yang keempat, ajarkan anak hikmah atau hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kelima, inspirasikan kepada mereka dengan perkara-perkara yang baru. Mudah-mudahan kita semua diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala dan kita menjadi ayah yang terbaik ketika berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala. Mari kita sama-sama baca doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan mashkura bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa kami, ampunkanlah dosa kedua orang tua kami, ampunkanlah dosa istri-istri kami, suami-suami kami, ampunkanlah dosa anak-anak kami, rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, bimbinglah kami ke jalan-Mu ya Allah, bimbinglah kami ya Allah, sebagai ayah, sebagai ibu, kedua orang tua, menjadi orang tua yang baik ya Allah, menjadi orang tua yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala, menjadi orang tua sebagai inspirasi bagi anak-anak kami, birahmatika ya arhamar rahimin. Anugerahkanlah kami ya Allah keturunan saleh yang salihah, birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, angkatkanlah penyakit, wabak penyakit yang melanda umat Islam dan seluruh dunia, birahmatika ya arhamar rahimin. Sucikanlah hati-hati kami ya Allah, agar kami sentiasa beribadah kepadamu, agar sentiasa kami mengagungkan Quran-Mu ya Allah. Jadikanlah Al-Quran pegangan hidup kami, dan ia menjadi syifa daripada segala wabak penyakit, birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.